Udah, Mbak, doain ya. Bulu ah, gua nitip pesen. Ya, macam apa lagi gue ya sih, Mbak? Ini ya, Nero, lu kok apes amat ya. Kucing sayangan gua lu mana lewat banget sama gua ya. Kucing pakai dibacain Yasin. Ya ini kucing kesayangan gue nih. Dia mau kemana gue pergi gue ngikut dia nih. Makam juga ke makam ke mana gue ngikut dia mah. Lewat banget sama gue, sayang banget gue sama dia. Ya udah yuk. Ah, kerjaan masih banyak banget ono. Kan si Kevin ntar sore mau datang. Wah, masih pengen di sini gua. Emang ini namanya siapa? Nero. Wah, kerenan namanya si Nero mah. Bagus itu. Emang mati ngapa itu? Itu tabrak motor. Ditabrak motor. Iya. Jalan kucing gua. Ya, dia pakai nangis. Ya udah ayo udah. Ntar sore saya ambilin kucing di jalan. Mau yang anak apa yang mau yang biang? Gua maunya kucing Persia gua. Kucing Persia. Iya. Lah itu mah kucing mahal deh, adanya di toko. Bayarin mahal juga. Ntar kita ambil aja nih kucing lah, deket tukang ikan. Banyak kan tuh. Mana kayak gue laki tapinya. Lokal ya. Iya. Udah. Ya udah ntar diambilin. Iya. Udah disiramin air mawar itu, Beh. Belum beli gua. Belum beli. Belum. Belum, Beh. Nah, ini Beh, nih Beh, pakai ini aja Beh. Apaan ini? Bensin Beh, kita siramin Beh. Kagak amat, jangan ah. Jangan. Udah daripada kagak ada Beh. Jangan lo bensin itu mah. Ya bercanda Beh. Ya udah ya. Kan lu gua mesen dulu ah. Mesen apa lagi baik. Udah situ. Nero udah tenang sana ya. Kalau gua mau usut gua ini siapa yang nabrak ini. Ya, dia pakai nangis lagi. Udah jangan nangis, kita nyabut bayam aja yuk. Ya. Ya. Bentar dulu dah. Ngapa lagi? Itu kalau kempeng tuh ini di sana. Ya udah biarin saya. Ya ilah. Begini. Ya. Oke. Kapan mau nyabut bayamnya? Pokoknya gua mau usut aja ntar gua mah. Ya iya ntar aja dendam mah belakangan, kita nyabut bayam dulu noh. Dendam mah habis nyabut bayam baru kita lanjutin. Kiamat nih kantor. Pada kemana ya? Bang! Bang Peor! Mana ya? Bang! Bang Peor! Sepi amat ya kantor ya? Allah, ya Allah. Sikil gue sih loro banget toh ya, yuk. Tapi udah agak mendingan sih. Oh iya. Ini mpok nitip apa ya? Mantap tuh. Wih, enak amat tuh. Naplok apa sih? Bang. Wah, wah, wah. Pesta sendirian. Pesta apa? Bang? Kan dari empok nitipin ke saya suruh bawa ke sini kok. Oh, itu dari bini gua. Iya, Bang. Emang bini pengertian sama suami. Ini segala ada dodol, ada uli, singkong, ya. Itu nyaplok apa itu? Uli, Bang. Ini kalau di tempat saya namanya ketan goreng. Bagus dah lu. Penting dodol tuh lu jangan makan ya. Kagak, Bang, udah kemanisan. Itu kan kedoyanan gua. Ya, Bang, siap. Lu kemana aja lu? Udah 4 hari kagak masuk kerja. Kaki Bang, ini kaki masih pegel banget, Bang, kalau malam. Untung Babe kemarin punya itu, Bang, minyak Cimande. Tiap pagi tak olesin, sore tak olesin. Tapi sekarang udah mendingan kan? Udah mending, ada agak enakan, Bang. Iya, udah kagak meluang banget ya? Kagak, udah enakan dikit. Tapi Bapak masuk kan, Bang? Lah masuk, no. Gua habis pada nyabutin bayam dua-duaan. Kirain nggak masuk. Gua dengerin ada orang yang teriak-teriak, mau kemari aja lah. Lu yang datang. Iya, Bang. Lu mau masuk hari ini? Ya, jangan dulu, Bang. Paling besok. Ini masih linu-linu nih kaki. Oh iya, Bang. Iya. Ini saya udah nggak punya duit. Nggak punya duit? Buat makan juga udah kagak ada. Ya, terus? No, sepeda bayarin, Bang lah. Sepeda? Iya. Sepeda yang mana? Yang kecil yang kemarin dari Jawa bawa ke sini. Busek lah, buat apa gua sepeda syukuran gitu? Ya buat koleksi kek atau disimpan kek kan bisa bang. Emang lu mau jual berapa? Pego deh. Pego. 150. Jangan segitu dah. Emang berapa bang? 15.000 aja dah, Bul. Lah jangan bang. Sepeda masih bagus kok. 30 dah. Jangan main ke gerobak. 15 kali 30.000. Sepeda nggak ngapa-ngapa bang. Itu cuman itu doang. Apanya Setangnya doang. Kalau saya belok ke kiri, banyak ke kanan itu. Buset. Ya cuman itu sama laker belakang. Ya, ilah Bul, sepeda rusak begitu. Mau dijual 150. Itu kalau dinaikin cuman kotak-kotak-kotak doang bang. Ya, banyak. Paling-paling ganti berapa sih bang? Nggak nyampe cepet deh. Lah banyakin dandaninnya, Bul, itu mah. Udah bang, cepet bang. Udah terakhir dah sama abang dah. Cepet, bayarin bang. Emang kagak mengapa, Bul, sepeda dijual? Kagak, apa tenang aja bang. Ntar ponakan saya tak beli yang bagus deh di sono. Oh gitu ya? Di sono banyak toko sepeda. Nggak tahu nih, Bul. Gua gak bawa duit berapa duit ini. Nah, ada nih, Bul. Nih. Apa? Iya. Bang itu. Nggak, ilah. Tuh. Ini dong namanya bos. Tahu keluhan anak buah. Jadi ntar gua ngambil lagi ke ATM. Makasih ya bang ya. Klorot lagi gua 6 juta tuh. Ya udah, saya pamit dulu bang ya. Oh iya dah, nah. Besok lo masuk. Ya siap insya Allah. Makasih ya bang ya. Iya dah. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh iya. Oh bang, Kenapa, Bul? minta uli satu ya bang. Ya udah bawa. Uli satu. Ambil, Bul, ambil tuh. Ini satu. Ini satu. 3 bang ya. Terserah. Makasih bang. Kalau nggak pakai karung. Kagak bang. Makasih. Yuk bang. Ya dah. Untung mau dipoto. Cantik dua-duanya. Wajah artis pisan ini. Bisa susah tidur gua. Aduh. Lina, Lina. Ntar abis maghrib Bang bawain telepon ya. Lina, Lina. Ntar abis maghrib Bang bawain telepon ya. Belum dibaca. Biarin gua tungguin aja. Siapa tahu ntar dibales. Betapa hati rindu pada dirimu, duhai kekasihku. Waduh, orang mana hujan gede ini. Mat, Mat. Ada info baru nih, Mat. Lu belum tahu aja lo. Aduh, tukar bodoh lah. Agak manggu lu. Lo, Bim. Dari mana lo? Biasa habis tugas gua. Habis tugas. Iya, itu tadi gua tukerin sama Dodol. Agak manis. Ah, parah lo. Agak mau, Mas. Kali-kali bukan gua, Mas. Ada info terbaru, coy. Info apa? Nih, Mas, lu lihat. Apaan sih? Tuh. Lah iya, cakep banget itu. Aduh. Betapa hati rindu pada dirimu. Nah, iya. Pakai nyanyi. Nah, ini gua tahu tuh si Retno. Kalau yang itu? Ya kan gua habis dari sono ceritanya nih. Iya. Kalau gitu ini saudara sepupunya, lebih cakep lagi. Makanya hati gua juga jadi ke sono kemari, sono kemari. Gua bingung jadinya. Sekarang begini aja, Im. Itu kan ada dua tuh. Iya. Bagi gua salah satu tuh. Lah, lu jangan begitu, Mas. Lah, jangan ngaduk-ngaduk agenda gua. Lah, ini mah jatah gua lapangan ini mah. Lalu celaka amat sih, sampai dua-dua. Bukan masalah begitu. Makanya gua kemari gua ngasih kabar ke lu ada info baru begitu maksudnya. Ya, info sih wadon mulu. Tuh, Mas, lu lihat tuh, Mas. Untung pernah gua foto, Mas. Lu lihat aja lu zoom. Namanya siapa itu? Lina. Lina. Iya. Ini lu lihat aja lu zoom. Udah gua mancing lah. Iya, di sana belakang. Emang cakep nih bocah. Ini mah cakep ini mah. Ini namanya siapa ya? Iya. Waduh, dibawain kenal cewek cakep. Bener dah ah, ini bocah. Nah, gua kerocokin di sini aja nih. Nih. Coba patoknya nih. Nah, lu. Gua kenain patoknya. Gua kenain patoknya. Aduh, lega mat, udah dibuang mak. Lah, lu kencing belah mana, Im? Ini di sini. Buset, itu kuburan kucing. Kuburan kucing. Lah, iya, itu patoknya. Lah gua kirain mau patok apaan, gua kencingin aja di situ. Lah, buset, itu tadi berdua-dua itu nguburin sama bawa bangkong. Lah, gua kagak tahu habis hujan adanya. Gua mau ke situ hujan. Jadi dah lu diceramain singkong ntar. Lalu gua ngelasun aja di situ. Ya, ceramain panjang dah Im. Ya bagaimana gua tahu ini mah. Kalau tanda ada peralon. Mana hujan, ya udah aja gua di situ. Ya. Emang itu kuburan kucing kalau gitu? Lah, iya tadi gua nguburin berdua. Kucingnya mati, ketabrak. Oh gitu. Lah iya, tahu motor, tahu mobil yang nabrak. Oh nggak ketahuan. Kagak ketahuan. Iya. Tadi dia nangis. Nangis. Lah iya, udah gitu sampai dibacain Yasin. Saking sayang kali itu dia. Saking sayangnya. Lu pakai kencing di situ. Lah gua kagak tahu. Tet gua udah minta maaf ini mah. Lah, Bukan iya. apa-apa soalnya gua kirain itu peralon patok tanah lu, gua kencing aja di situ. Kalau mau ngomong-ngomong kayak nanya ini patok apaan, Mat tuh apa lu? Ya gua kagak tahu kuan. Ya, ini mah. Aku udah minta maaf ini mah ini Lah laki-laki. kudu lu. Eh iya, voice note gua dibalas kan ya? Lu ngomong apa? Tadi gua ngomong di WA sama dia begini nih. Lina, ntar abis maghrib Bang Bohim telepon ya. Oh dibalas Pak tuh. Iya. Ujuk busek deh. Ini lu dengerin Nat. Iya. Iya, ilah. Girang si girang, Im. Badan gua nih meluang ntar. Aduh Mat. Bener ini mah. Sesuai wajah sama suaranya. Cakep. Bagaimana Mat menurut lu? Gua jempolin lu. Siapa dulu? Boim. Sekarang begini, Im. Apa tuh lagi? Ntar nih, habis Isya, Ya, gua ke rumah lu. Kita berangkat. mau berangkat kemana kita? Ya, warteg. Makan malam. Begininya kan gue sama lu nih. Kalau dikasih info aja, dadak baik lu mau ngikut-ngikut. Lu mau ngapain nih ngikut-ngikut ke sono? Ya, gua pengen kenal. Lah jangan, Mat. Lah kemarin aja lu ngikut-ngikut kagak bisa diem. Gua suruh diem-diem di pojokan. Lu mah segala apa baik. Segala minta tisu lah. Segala minta air lah. Pak, air kurang. Ya, lagu lu, Mat. Mat. Rencana lu jangan ngikut-ngikut ah. Mau nggak lu ditraktir? Pak, kalau ditraktir mama gua mau aja, Mat. Ini dia nih. Pak, maafin gua ini, Pak. Syukurin. Kenapa lu? Syukurin. Silakan dulu, Pak. Ya, pokoknya maafin Boim aja. Apa ini bocah ya? Syukurin. Mau minum kali aus dia. Syukurin. Dia di sawah. Pak, Ya, lu, syukurin. minum, Pak, minum, Pak. Maafin Boim ya. Pak, dodol, Pak, dodol. Enggak. Pak, dodol, Pak. Enggak. Syukurin, syukurin. Maaf, ya, Pak. Maafin Boim ya. Baru kita maaf. Kenapa ya lu? Kayak orang gila lu. Minta maaf mulu. Mat dulu aja, Mat, yang jelasin, Mat. Ya udah, Kenapa emangnya? ntar gue yang jelasin. Lu duduk dulu. Begini, Pak. Tadi kan dia baru nyampe tuh. Hujan. Madak-madak dia pengen kencing. Kencinglah dia di belakang. Kuburan si Nero dikencingin. Ah, lu kagak bilangin. Lah kita gua kagak tahu, kita lagi ngeliat foto di HP. Neng, kucing sayangan gue itu si Nero itu tadi aja. Maaf, Pak, saya kagak tahu, Pak. Minum lagi kali ya, Pak. Biar Minum aus. aja gue belum habis lu minum. Ya, mohon maaf ya, Pak, ya. Banyak itu. Ayo dah lu. Begitu ceritanya. Ya udah nggak apa-apa, In. Kalau nggak sengaja mah. Emang udah perlu nih, kita kasih tugas lu. Tugas apa, Pak? Siap. Ini kucing lu kan mati ditabrak. Iya. Tolong lu usutin. Apa tolong lu nih. Ya, kirain mau Tugas apaan? Lu kan linmas. Mau lapor sama siapa kalau bukan sama lu? Ya Linmas sih Linmas, Pak. Tapi kan kalau nggak tahu kronologinya bagaimana? Hari apa? Jam berapa? Mobil apa motor yang nabrak? Bapak aja kagak tahu. Ini mah kasusnya sama yang saya dulu yang nyari babi ngepet. Ya gua lu udah ngeletak di jalanan. Nah, itu kan kagak ketahuan kalau cuma ngeletak mah. Bagaimana jadinya? Jadi nggak bisa nih, Im. Ya kagak bisa, Pak. Teman kucing mah gampang, Pak. Di tukang ikan juga banyak. Ntar saya cari sama seteor, mau yang laki, mau yang wadon. Tapi Ada gua ntar saya bawain. Gua mau kucing Persia maunya. Kucing Persia. Iya, kucing laki. Lah, kucing Persia mah kudunya adanya di toko, Pak. Lah susah. Ya, kan mahal dia mah belinya. Udah yang gampang aja, Pak. Ntar pokoknya banyak ada dah, ntar saya cariin. Selalu dah. Iya, cuman kucing doang. Kejar ribet amat sih. Mat, bayam udah rapi no, udah iketin. Iya. Cuman berat-berat gua buat bawanya. Ya udah ntar saya masih bawain lah, saya Ya. angkutin kemari. Mau pulang mandi dulu ya. Iya. Udah janjian nih masih Sain ini. Lah, janjian kemana? Makan sore nih di warteg. Makan sore. Iya, gua mau godain itu aja yang jaga gua nggak Kagak mempan apa ya? Blokiran gua. Udah diblokir masih ayuh, baik. Gua mah heran. Lumayan, ngobrol-ngobrol gua sono, ntar maghrib gua pulang. Iya, gua pulang ya. Ya udah. Wartegnya tutup kali, Pak. Agak buka. Wah, kagak beres ini. Mat, mat, HP, mat. Panik amat, ada apa sih, Im? Gua nelpon di Lina dulu. Mau ngapain lu nelpon dia? Ah, kagak aktif ini mah. Aku mendulin dia, ono. Jangan sampai dia ke warteg. Aku mau blokir-blokirin dia ini. Udah, gua mau duluan ya. Ya tapi lu balik lagi lah, Bayam siapa yang bantuin gua ntar? Iya, ntar udah gua kemari lagi dah. Lu kemari lagi lu ya? Iya, gua kesana dulu ya. Iya dah. Si Boim. Ntar dulu. Kita telepon. Aduh, nggak aktif. Come on baby, kita berangkat. Kita mesti duluin orang-orang itu. Kau pergi tak bilang-bilang. Yor! Motor kosong nih. Yor! Oh iya, seorang penyanyi kan nggak boleh makan goreng. Ntar pita suara saya rusak. Tinggi rendah, tinggi rendah, tinggi rendah. Yeay. Dang, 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 dang. Aduh, jadi nggak konsen nih saya lagu ini. Gimana sih ya? Hei, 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 hei. Tuh, wa, ga, pak, jreng. Ini ada TR rame nih. Yar! Kemarin waktu rekaman, untung pun nggak blank. Tapi sekarang kok blank ya? Kemana kau dirimu? Di manakah dirimu? Kau pergi tak bilang-bilang. Apa ya? Yar, minta air, Yar. Tiada kabar darimu sejak kepergianmu, pikiranku jadi melayang. Bener-bener kayak ini suara ini lagunya cakep banget ini. Bisa-bisa meledak ini sama nama saya ini. Kimin Superstar. Min. Rock and roll. Udah tahu udah kayak pengamen. Dari mana ya? Situ. On, Kirain dari mana? Kosong-kosong aku bukmu. lu udah kayak pengamen. Ngamen superstar nih, rock and roll, metal. Bukannya biasanya main bawa joran lu, megang gitar. Sekarang itu mancing Yor tak kurang-kurangin. Saya mau alih profesi sebagai rock and roll, penyanyi terkenal tuh. Emang bisa lu nyanyi? Bisa. Kemanakah dirimu? Dimanakah dirimu? Iya. Kau pergi tak bilang-bilang. Gimana Yor? Cakep kan? Bener suara Bukan lu. main. Lu rekaman di mana lu? Jakarta. Nah, lebah ini mah lu kagak ngajak-ngajak gua ada rekaman. Jangan. Di sana ada AC Yor. Ntar lu pulang tahu-tahu pilek. AC mah gua kenal, men. Jadi lah sombong amat lu. Lah bukan gitu Yor. Di sana AC-nya ada 3. Sebareng-bareng dinyalain semua. Ya lah kira-kira kedinginan mah, men. Kali matiin aja 2 biji. Atau kalau cukup. Ya kagak, itu kan pengaruh ke pita suara Yor. Bukan kok masalah 2 atau 3 AC di sono. Itu memang pokoknya ketiga. Terus di sono Yor, itu takutnya apa? Lo kalau ikut gua ke sono nih, takutnya lo mencret di sono, entah-entah malah bikin repot gua nanti. Ya lah, men. Belum tahu kan? Itu lagu saya yang tersayang. Iya. Itu udah masuk ke YouTube. Oh, udah masuk ke YouTube. Cek deh di HP lo, ada nggak tuh tersayang? Oh, gitu. Ya. Gimin rock and roll itu pasti ada, klik aja langsung ada di situ. Ada di situ ya. Iya, ini saya juga jalan-jalan baru nyari inspirasi nih. Oh. Dikit-dikit tak ciptain, dikit-dikit tak ciptain. Tapi nggak tahu Yor, hari ini saya baru blank pikiran. Lah, mikirin apa, men? Wow, ini baru pusing saya Yor. Ya, inilah. Belum tahu dia. Lu pulang ngamen ya? Waduh, ini orang datang-datang udah ngomong ngamen-ngamen terus nih. Dia bilang superstar. Superstar? Iya. Metal. Duduk lu. Ya, dari mana, Pulang blokir gua. Pulang dari mana lo? Biasa, dia tuh tukang blokir. Blokir-blokir. Iya. Nah, kalau kagak diblokir malah repot, Min. Ini kan masalah cinta, Min, begitu. Cinta apa, Im? Ya, lu kagak tahu urusannya dah. Min, lu nyanyiin lagu yang tadi ini. Yang barusan? Iya. Oke, dengerin ya, iya. Ayo gua dengerin. O, E, U, E. A, E, U, E, itu A, E, E, E. Itu baru kita suara, Im. Ini suara saya lagi nggak enak nih. Ya bukan kalau kayak gitu mah kelamaan, Min. E, U, E, U. Udah pas belum? Buset, udah kayak Tarzan ya. Lah ya itu lagunya kayak gitu dulu. Permanasan dulu, baru vokal utama gitu loh, Im. Jadi Ya, ribet aku dengerin. amat sih, Min. Dengerin ya. Gua cepetan, ah. Kemanakah dirimu? Dimanakah dirimu? Kau pergi tak bilang-bilang. Gimana, Im? Cakep nggak lagunya? Enak juga nih musik suaranya. Main. Air, air. Serak. Iyalah, pakai segala air. Lagu banget ya, Im ya. Au. Nih, terusin. Lagi nggak? Ya terusin. Enak itu. Tiada kabar darimu sejak kepergianmu, pikiranku jadi melayang. Sebulan tidak ketemuan, rasanya bagaikan berbulan-bulan. Gimana, Im, lagunya? Oh, ini lagu lo kalau gitu. Lah iya, itu udah di YouTube, Im. Tinggal klik keluar tuh lagunya. Oh, hebat juga lo. Men, itu bener karangan lu. Kan kalau saya mancing kan bawa-bawa kertas, Im, Yor, sono. Jadi saya mancing nih, saya catetin tuh apa kira-kira lagu apa ini, kira-kira liriknya. Oh, Makanya kan gini, Im, tuh mancing kan saya kurang-kurangin. gitu. Sama ke fokus ke vokal, Yor. Nih. Oh, iya dah bagus kalau itu mah. Iya, ya mah tempatnya enak. Enak tuh ya. AC, dikasih minum. Lu rekaman kalau gitu? Ini rencana saya Im, besok malam Sabtu saya mau berangkat nih. Bisa diajak-ajak gua lah kalau ke sana mah. Iya Min, mending lu terusin lagi tuh lagu dari nol sampai akhir lagi Min. Oh, kan lu tinggal buka aja di YouTube udah ada di situ. Di YouTube udah ada kata Im. Udah banyak. Iya. Kalau lu mau ikut besok kalau anu dah, bawa minyak angin sendiri. Takutnya apa? Lu begitu saya rekaman, lu perutnya sakit. Mosok saya rekaman suruh ngerok. Ya, kagak Min. Masa cuma begitu doang masuk angin. Ya udah kalau lu mau ikut, besok saya malam Sabtu mau berangkat. Asik, gua diajak nih. Disamperin ya. Ya. Iya, siap. Bener Min lo? Ada di YouTube. Coba dah Yor, dicek tuh di YouTube. Ada udah banyak yang lihat. Lah, bener guys. Tuh foto gua kan? Tuh Im tuh. Tuh, Oh, iya. ganteng kan? Tuh. Oh, belum. Bener dia. Iya, superstar metal. Tuh. Tuh, Cakep kan? bener banget. Mantap Min lu. Iya. Semoga lu sukses Min. Oke, makasih. Im. Ya sukses ya Min ya. Oke, siap Yor. Oke. Cakep kan? Mantap. Oh, mantap. Ya iya Min, suara lu enak Min. Ya bener itu. Iya. Mantap dah. Air. Itu tuh deket banget airnya. Ilah. Oh iya. Mantap kan suaranya? Bagus, bagus Min, bagus.